Iyi mwumva ni radiyo ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Banywanyi inshuti zacu mwabonye butandukana muri kumwe na Thomas Kamirindi. Mu Burundi mudukurikire ku mirongo migufi metero 25, metero 31 na metero 41. Naho mu Rwanda ni kuri FM 104 n'ibice bitatu ya radiyo ijwi ry'Amerika. Jye na bagenzi banjye bose dukorana hano Washington DC tubategurira kandi tubagezaho ibi biganiro byose turi mu ngo zacu buri wese iwe mu rwego rwo kwirinda virusi. Mbaje kubifuriza uwa gatandatu muhire mwese nshuti banywanyi. Gahunda y'iki gitondo ni amakuru y'akarere k'ibiyaga bigari arimo amatora y'umukuru w'igihugu cya Uganda, arakurikirwa n'ikiganiro iwanyu mu ntara. Naho guhera saa 12 ni ikiganiro cy'umuziki dususuruke. Ikaze kuri radiyo yanyu ijwi ry'Amerika. Amakuru y'akarere k'ibiyaga bigari. Muri Uganda, komisiyo y'amatora yatangaje ko Perezida Museveni yatsinze amatora y'umukuru w'igihugu yabaye ejo bundi kuwa kane. Perezida Museveni agiye gutegeka manda ya gatandatu. Hagati aho imirongo ya internet yose iracyafunze muri Uganda, ariko umunyamakuru wacu w'ijwi ry'Amerika muri Uganda Inyashiyusu Bahizi telefone irakora yaganiriye na mugenzi wacu Etienne Karekezi. Ignatius Bahizi, ku munsi wa kabiri w'amatora yabaye aho muri Uganda, komisiyo y'amatora icyo yatangaje cyane mu batubwira muri uyu mwanya niki? Komisiyo y'amatora imaze gutangaza ko ubu Perezida Museveni akiri imbere n'amajwi 61 n'ibice 9%, akaba agikurikiwe na Bobi Wine cyangwa se Robert Kyagulanyi n'amajwi 39%. Kandi iyi komisiyo y'amatora ikabivuze ko iri buze gutangaza indi mibare y'agateganyo saa 3 za mu gitondo. Ariko ikigaragara nanone nuko nubwo Bobi Wine amajwi atarimo guhinduka cyane mu ishaka rye rikiri rito cyane, hamaze kubonekamo abashinga amategeko benshi kandi batsinda abashinga amategeko mu ishaka riri ku butegetsi. Bamwe bari bamaze igihe kirekire cyane ari abashinga amategeko. Abuvugana bahe n'abasanzwe ari ba minisitiri ba Perezida Museveni? Abenshi kuri bo aba hafi 20 basanzwe ari aba minisitiri kandi bakomeye cyane. Bamwe bari bamaze hafi imyaka 20 aba minisitiri, barimo na Vice President Edward Sekandi wabaye umushinga amateka kuva muri 1995, n'ubu akaba yarakiri umushinga amateka kandi ari na Vice President. Harimo ndetse na minisitiri ushinzwe iby'itangazamakuru n'ikoranabuhanga, minisitiri ushinzwe iby'ubucuruzi, n'abandi ba minisitiri bakomeye cyane bagiye batsindwa n'amashaka atavuga rumwe n'ubutegetsi, cyane cyane ibya Bobi Wine NUP hamwe n'ibya FDC. Uvuze amajwi ya Perezida Museveni n'uwo bahanganye cyane Bobi Wine, abandi bakandida baza kwiha umwanya? Abandi bakandida nakwibutsa ko hari abakandida 11 bari barimo kwiyamamariza uyu mwanya. Ubwo ukuyemo Bobi Wine na Perezida Museveni haba hasigaye abakandida 9. Abo bose barimo gusangira hagati ya 0.6, 0.7, 0.8, uretse wa FDC uri ku bice 3.6%. Abandi bose uteranyije amajwi bafite ubu ntabwo barageza n'10%. Hari icyo Perezida Yoweri Museveni yaratangaza kugeza ubu cyangwa se Bobi Wine ubwe? Na n'ubu Perezida Museveni ntacyo aravuga gitandukanye n'icyo yavuze akimara gutora ku munsi wa gatatu, ubwo yavuze ko ibizaba mu matora n'ibizaba bibaye mu muco azabyemera. Nta kindi kirenzaho yavuga, uretse Bobi Wine watangaje ko abwira abanyamakuru yuko urugo rwe rwagoswe akimara gutangaza ko we atemeranya n'ibirimo gutangazwa na komisiyo ishinzwe amatora, avuga ko irimo gutangazwa bitandukanye cyane n'ibyabaye kandi ko byabayemo uburiganya bwinshi, ndetse anavuga ko afite ibimenyetso simusiga bya video byose yakuye hirya no hino mu gihugu byaho uburiganya bwabereye. Yavuze ko azatangira kubisohora ariko internet isubijweho, kandi akimara kubitangaza nyine igisirikare n'igipolisi bahise bagota urugo rwe, kandi igisirikare cyabyemeje kivuga ko ariko kuhagota ari nta kindi bagendereye kibangamiye Bobi Wine, ahubwo ari ukumucungira umutekano we kubera ko ari umuntu ukomeye. Ibyo byari ejo kuwa gatanu komisiyo y'amatora itangaza amajwi y'agateganyo.
uvuze kandi ko mu kanya saa 3 komisiyo y'igihugu igatangaza andi majwi bitewe n'uko ibarura rigenda rihinduka. Hanyuma urebye uko uturere twa Uganda duteye, ari perezida Yoweri Museveni, ari kandida Bobi Wine, aho biganje cyane mu majwi, watubwira ni hehe muri make? Nakwemeza ko Bobi Wine arimo kugenda atsinda cyane cyane mu migi nka Kampala, Jinja, Mbarara, Entebbe, Wakiso n'ahandi. Aho ni cyane cyane hagati mu gihugu mu bwami bwa Buganda, ariko perezida Museveni arimo gutsindira hejuru cyane kure n'umujyi wa Kampala, mu byaro nka za Gisoro, Kabare hafi n'umupaka w'u Rwanda, Ntungamo, Mbarara, Kasese no mu majyaruguru y'igihugu, intara za kure cyane hose ni perezida Museveni urimo kuhatsindira. Kandi ikintu nakwibutsa nuko mu byo batangaje byose bingana n'amajwi 40.2% ku majwi yose y'abantu bamaze gutora, kandi hiyandikishije abantu 1,18,000,000 zigomba gutora. Abamaze kubarwa rero kuri 18 ni 7,200,000 bingana n'uduce 40.2%. Bivuze ko haracyari amajwi menshi yo kubarura arenze hafi 48% Ignatius. Ikibazo cy'umutekano cyane mbere y'amatora yabaye ejo ku wa 4 ni ikibazo cyari cyahangayikishije abantu benshi cyane. Ubu mu ijoro ryakeye Kampala, ndavuga ejo ku wa 5 ku manywa na nijoro, naho tuvuge naho bashije kugira umutekano waruteye bite? Na n'ubu nta kintu cyari cyagaragara gishobora kuba cyateje umutekano muke, kuko abasirikare n'abapolisi bari banyanyagiye cyane cyane mu mujyi wa Kampala n'uduce tuwuherereye, dore ko ariho Bobi Wine n'abandi batavuga rumwe n'ubutegetsi bafite abashigikiye benshi cyane. Aho bwiriye rero igisirikare cyari kizenguruka, bari mu modoka zabo n'abapolisi, bari mu mihanda bagenda. Ariko kandi n'ikindi nuko ubu nyine turi mu bihe bya COVID-19, akaba ari umukwabu gutangira guhera saa 3 z'ijoro, bituma bivuga ko abantu baba bakinze baryamye. Ubu twavuga ko umutekano kimeze neza, ariko kandi kubera ko bakekaga ngo Bobi Wine aramutse yanze birimo kuva mu matora hashobora kwaduka izindi mvura, abantu bakigaraganya ko byabaye mu kwa 11. Niyo mpamvu ubona abasirikare benshi bagerageza kuba hafi cyane naho Bobi Wine afite abantu benshi, kugira ngo haramutse hagize ikiba babe babihagarika. Ndagushimiye cyane Ignatius Bahizi. Ubwo uyu munsi ku wa 6 urakomeza ukurikirane uze kutubwira uko byifashe. Murakoze cyane Bwana Karekezi. Merci beaucoup. Merci Ken. Merci Fatou. C'est combien approximativement? Mukomeje kumva radiyo ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Noneho tujye mu Rwanda, aho ikigo cya leta gishinzwe ibikorwa by'iterambere mu nzego z'ibanze RODA gitangaza ko ibyiciro bishya by'ubudehe bitazongera gushingirwaho ku banyeshuri bajya muri kaminuza. Inkuru irambuye na Asumta Kaboyi i Kigali. Mu rwego rwo kuvugurura ibyiciro by'ubudehe bishya, ikigo gishinzwe guteza imbere ibikorwa by'iterambere mu nzego z'ibanze RODA kiratangaza ko ibyiciro bishya by'ubudehe abaturage bamaze kwishyiramo bitazongera gushingirwaho mu kubagenera ubufasha. Madamu Nyenabagaga Claudine uyobora RODA asobanura ko gufasha abaturage byaba mu kurihira abanyeshuri, gutanga ubwisungane mu kwivuza n'izindi serivisi abaturage bakenera kuri leta bitazongera gushingira ku rwego rw'icyiciro cy'ubudehe bashyizwemo. Kwaka buruse icyo abanyarwanda bari banenze nuko iyo buruse y'inguzanyo n'ubundi yahabwaga uwo muri da, cyangwa yenda nkoresheje igiciro dushoje yahabwaga uwo mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri, uwo muri mu cya gatatu ntayihabwe. Icyo bivuga ni iki? Bivuga ko icyo gihe hari abana bacikanwaga. Nicyo batubwiye abaturage, baratubwiye bati abana bo muri kategori ya 3 n'iya 4 yenda bafite ababyeyi babasha kubona ibibatunga, ariko ntibabashe kwishyura kaminuza, barimwa baracikanwa n'ayo mahirwe. Ubwo rero uyu munsi b'abana bo mu cyiciro cyo hasi gikennye cya da na ca, ayo mahirwe barayafite, n'ubundi bari bayafite, ariko hiyongeraho abana bo muri ba na a nabo bashobora guhabwa inguzanyo. Icyari cyagaragajwe cyane cyane ni abantu bari muri kategori ya 3, bavuga cyane cyane abarimu, bati umwarimu ashobora kubona ibitunga abana be.
ariko yenda ntafite ubushobozi bwo kwishyura kaminuza, aho niho hari hagaragajwe cyane nk'imbogamizi. Mu byiciro by'ubudehe byabanje uko byari 4, wasangaga abaturage batari bake bifuza gushyirwa mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri kuko ababibarizwagamo aribo bagenerwaga ubufasha. Byatumbaga abatarabishyizwemo bahorana intimba ndetse bagahora basiragira ku buyobozi basaba guhindurirwa. Bashyize mu cya gatatu ariko ntakwiye, noneho nsaba gushyirwa mu cya kabiri. Umuntu w'umuhinzi udafite imodoka, udafite iduka, yaba afite ubukireki. Kujya mu byiciro batubwira yuko ari uburyo bwo kudufasha uko umuntu azajya muri mituweli. Leta isobanura ko mu byiciro bishya biriho ubu bitazashingirwaho kugira ngo umuntu ahabwe inguzanyo yo kwiga cyangwa ubundi bufasha. Hari benshi bishimiye cyane izi mpinduka, cyane cyane abagaragaraga mu byiciro byo hagati by'abadakize kandi ntibabe n'abakeneye kujya bo gufashwa. Aba ni nk'abarimu abavuganye n'Ijwi ry'Amerika bagaragaza ko abana babo batashoboraga kwiga ko babaga batari mu cyiciro cy'abafashwa kandi nabo badafite ubushobozi bwo kubarihira kaminuza. Icyo kintu kizaba ikintu cyiza cyane. Mwarimu umushahara we leta irawuzi, ariko turacyafite imbogamizi. Umwana wa mwarimu kugira ngo azige ashobore umwarimu amurihire kaminuza mu mushahara we ni ikibazo, ndetse hari naho bidakunda no muri za segonderi, nabwo na segonderi kikaba ikibazo. Abenshi usanga nta bushobozi bafite bwo kubishura university, ubwo abana bakaba mu rugo gutyo bakagarukira kuri segonderi gusa. Ibi ngibi byaje ngubu bizorohera umwarimu, kuko umwarimu ntabwo ari umuntu uri hejuru w'umukire, nta nubwo ari n'umukene cyane, ariko umwana uzagira amahirwe yo gutsinda azaba afite amahirwe yo gusaba inguzanyo akiga nk'abandi. Kubera izi mpinduka cyane cyane izishingiye mu guha buruse abanyeshuri, umuyobozi wa komisiyo ishinzwe amashuri makuru na kaminuza Madame Rose Mukankomeje aherutse gutangaza kuri radiyo y'igihugu ko kubera izi mpinduka zabaye mu byiciro by'ubudehe, abana bose bagahabwa amahirwe yo gusaba kwiga muri kaminuza ku nguzanyo kandi hagashingirwa ku bushobozi bwa buri wese. Byatumye umubare w'abasaba kujya muri kaminuza uzamuka. Imibare yatangajwe igaragaza ko abanyeshuri bagera ku 26,000 aribo basabye kwinjira muri kaminuza y'u Rwanda, mu gihe mbere babarirwaga mu 13,000. Ibyiciro by'ubudehe byahindutse, byavuye kuri 1, 2, 3 n'icya 4, aho ubu byabaye 5 kandi bikabarwa hakoreshejwe inyuguti A, B, C, D na E. Abakize cyane muri ibi byiciro bishya babarirwa mu nyuguti ya A, nababasha kwinjiza amafaranga y'u Rwanda 600,000 haba ku mushahara bahembwa, umutungo winjira uva mu bindi bikorwa, cyangwa se umuntu ufite ubutaka mu mujyi bungana na hegitari 1 no kuzamura, cyangwa afite ubutaka mu cyaro bungana na hegitari 10 no kuzamura, cyangwa akaba abasha kwinjiza ari amafaranga mu bikorwa by'ubworozi. Icyiciro cya B kirimo abinjiza kuva ku mafaranga 65 kugeza kuri 600, cyangwa se umuntu ufite hegitari 1 kugera kuri hegitari 10 mu cyaro, cyangwa afite metero kare 300 kugera kuri hegitari 1 mu mujyi. Icyiciro cya C kirimo agomba kuba yinjiza hagati y'ibihumbi 45 kugera kuri 65, cyangwa se afite 1/2 cya hegitari kugeza kuri hegitari 1 mu cyaro, cyangwa akaba afite metero kare 100 kugeza kuri metero kare 300 mu mujyi. Icyiciro cya D cyo kirimo winjiza ibihumbi 45 no gusubiza hasi ku kwezi, cyangwa se ufite ubuso buri munsi ya 1 cya hegitari mu cyaro n'ubuso buri munsi ya metero kare 100 mu mujyi. Icyiciro cya E nicyo kirimo abafashwa. Abasobanuriwe ibyiciro by'ubudehe bishya bavuga ko ari icyiciro cyihariye kirimo ingo z'abantu badafite ubushobozi bwo gukora kubera imyaka bafite, ubumuga bukabije cyangwa indwara zidakira, kandi nta mitungo bafite cyangwa ahandi hantu bakura ibyo bakeneye mu mibereho. Asumta Kaboyi, Ijwi ry'Amerika, i Kigali. Muracyumva radiyo Ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Nyuma y'aya makuru yo mu biyaga bigari, noneho tugeze kuri wa mwanya w'ikiganiro Iwanyu mu ntara. Mu Burundi leta yatangaje kuri wa kane ko abantu bazarenza igihe bahawe cyo kubaka mu bibanza basabye bazabyakwa. Minisitiri ushinzwe ibikorwa byubakwa Deo Gracias Nsanganywe Mwami wabitangaje, yibukije ko mu gihugu cyose hari abantu batacugusha bashobora gutanga ibibanza. Abo niwe Minisitiri w'Ibidukikije n'umukuru w'igihugu. Inkuru irambuye Eloge Wirikaneza.
Kuri uyu wa kane umushikiranganji ajejwe inyubakwa za leta yatanguje isekeza ryo gutanga impapuro ndangatongo ku bantu bazisavye. Ryahereye muri quartier industrielle ku mugwa mukuru w'ubutunzi Bujumbura. Ni mu kibanza casabwe n'abantu bagera ku 380 kikaba cagenewe kubakwamwo amahinguriro yonyene. Deogratias Nsanganiye umwami yaramutwabwa ubushikiranganji yibukije ko ata muntu n'umwe yazosubira kurekurirwa kubaka amazu y'uburaro mu bibanza vyagenewe amahinguriro. Yemeza ko basavye bose aho hantu babwirizwa kubanza kwerekana imigambi bazoharangurira imbere yuko bikomorerwa burundu. Niko kumenyesha bari kuriwe n'amategeko gutanga amatongo mu gihugu hamwe n'uburinganire batemerewe kurenza. Muri code fonse igitabo gitunganya amatongo mu gihugu cy'u Burundi abantu batanga amatongo mu bamenye n'abantu batarenze batatu mu gihugu nta wundi muntu numwe ashoboye gutanga itongo kuri agataka ku Burundi mu mateko y'ino munsi. Hari umushikiranganje wa mbere ajejwe inyubakwa ibikoresho vya leta n'ubugwezi buraro uyarekuriwe gutanga itongo ritarenze hegitari imwe mu bisagara hagati. Hari umushikiranganje ajejwe idukikije uburimyi n'ubworozi arekuriwe gutanga ikibanza ku muntu kitarenze ihegitari 25 mu isi ndimwa hagati mu gihugu. Ubugira gatatu ni nyene cyubahiro umukuru w'igihugu cy'u Burundi nawe afite uburenganzira bwo gutanga itongo risumba ngaho yiyaguye bivanye n'imigambi uyo muntu agiye gukora. Umukuru w'igihugu yashobora gutanga mu gisagara hanini, ashobora no gutanga hagati mu gihugu hanini. Nta muntu ajejwe intwaro n'umwe arekuriwe gutanga itongo yababura amatari ya mustanteri chef de zone umukuru wa quartier ntashobora. Abakurikije ibyangombwa byo kwegurirwa ubutaka kuva ubu barengeje ikiringo cyo kuburanguriramo imigambi babusabiye canke kubwubakamwo buzoca busubira mu minwe ya leta. Nta muntu umwe akihereranya gutanga ibibanza agobotorera akabanza naka asubira agobotorera akabanza naka. Ni ukuvuga yuko iki gikorwa duhereye ngaha tugiye kukibandanya mu yandi makartier yose ngahe Bujumbura, hama duce tukibandaniriza ku migwa mikuru y'intara yose hagati mu gihugu kugira ngo abene gihugu basavye ibibanza byo kubakamwo habi Bujumbura cyangwa haba ku migwa mikuru y'intara bareke kuguma babitsa amashamba hagati mu gisagara. Ni ukuvuga yuko hariho kiringo ntarengwa umuntu yaronse urupapuro acagenda kubaka, adashoboye kubaka naho araheza agasubiza leta iryo tongo igashiriha umwene gihugu ndi yobagize gute barikeneye. N'uwo munyagihugu arikeneye ariko ntiyemerewe na gato kugurisha ku wundi muntu itongo yahawe na leta nubwo riba rimwegukira. Hariho abantu barondera amatongo amaparcelle kugira bace bayagurisha akayaronka ku giciro gito ca leta agacagurisha inshuro 3, 4, 5 kundi mwene gihugu. Nashaka ndabatangarize yuko ntihagire umuntu azohendwa agure parcelle y'umwene gihugu yahawe na leta, azobahenzwe muri leta nkozi mvyeyi. Nta transfer ya parcelle tuzokwemera nayo tuzotanga, nta transfer izobaho. Umuntu yasavye parcelle akorera umugambi na ukore uwo mugambi umunaniye nasubize, hama tuzoza tumusubiza amafaranga yaratanze yo gutunganya ico gisagara. Kuko umuntu aguze ikibanza cyangwa akagura ibintu byubatse bikagwa hagati ngo bagize transfer nayo bazoronka, byumvikane yuko uyo mwene gihugu haguze ubugira kabiri ntazigera aronka impapuro z'ukuri zimwegurira iryo tongo. Ikibazo c'amatongo mu Burundi kiri mu bitera umudugararo n'umutekano muke. Ahatari jake kubera hasigaye utunyororondwe abavukana bakagabura ahantu bato cyane, hakunze kwibonekeza abantu bavukana canke mu miryango imwe abahungu na base nk'urugero usanga batemana canke bakicana bapfa amatongo. Ibitigiri bitangwa n'ubushikanganje bw'ubutungane zerekana ko imanza ziri muri za sentare ku bice birenga 90% zerekeye amatati y'amatongo. Eroje Wikaneza, Ijwi ry'Amerika. Muri Republika ya Demokarasi ya Kongo amashuri amaze ukwezi afunze kubera ikiza cya COVID-19 mu nkambi ya Rusenda iri mu majyepfo y'uburasirazuba bw'icyo gihugu. Ababyeyi barifuza ko amashuri yafungurwa kubera ko abana birirwa mu rugo bikabaviramo kuba inzererezi. Umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Vedaste Ngabo yavuganye na bamwe muri abo babyeyi. Iki kiza cya coronavirus ikitubabaje abana bacu bariko barayerera birirwa mu masenema babaye mayibobo nayo nk'utagira se wari umuvyeyi nyina wenyene gusa nta jambo, abandi birirwa kwiba mu mihana y'abantu, umuvyeyi ntakirya udufaranga rose no kuza kuriha amande y'umwana yibye. Ugira guca ngo umwana wawe yibye ngo zana 50 zana 200, natwe turabarefije nimudutabara abana basubire ku mashure. Umwana avuye ku ishuri azo yarushe agashikira kuvoma amazi, umwana agashikira koza amasahani, ariko ubu umwana yera sizere agashika sizere ari mu isenema. Kubijanye n'abana bacu cyangwa se kubijanye n'amashuri turavye kumva buri mwaka amashuri arugagwa ngo kubera ikiza ca corona.
ese icyo kiza cya korona turatangazwa turibaza n'ibyo kiza cya korona kigenda kiraba ahantu hari abanyeshuri mu mashure niba gifata abanyeshuri gusa ntituramenya kuko umaze kubona amashuri yugaye ugasanga amasenema aruguruye ugasanga amasoko ariko ararema amashengero ariko arinjira mugabo abana bacu bakaguma mu ibarabara buri munsi bari ku matanganyika bafatiwe yo bibye ahandi abana bari mu masenema niho bakuru ubusutwa ubushirasoni turababazwa cyane no kumva abana bacu birirwa mu ibarabara batiga baduhenda ngo ni corona mu gihe tumva ko corona yo bifata abantu bakuze ntiturumva abana bafashwe na corona ese ko batwugarira amashuri buri munsi bazivuganye na corona ko iyo corona izo ziragenda iraba ahantu hari amashuri akaba ari bifatira abanyeshuri ibyo biratubabaza cyane rwose dusaba ko batwugurura amashuri abana bacu babandanye amashuri bige iyo corona niyaza bazoyigwanye nkuko bagwanyiriza n'ahandi mugabo abana tubone ko ari mu mashuri byukuri turahangayitse turateshejwe n'abana bacu ngaha mu nkambi ya Rusenda kubona abana birirwa mu mabarabara abana birirwa ari abamayibobo mu ibarabara mu gihe hari ikibanza cyo kwiga bari bafite indurwa yo kwiga twaratangaye cyane ahubwo kubona abana bacu bamaze kuba abamayibobo basigaye birirwa bayerera mu mabarabara birirwa kuri Tanganyika atakazi bafise kandi leta yari ikwiriye kuraba uburyo bakwiriye kurwana urugamba rwo ariko rwose kugira abana bacu bige kubera ko izi saha amasoko ararema ububare burakorwa amashengero aruguruye ese kubera iki abana biwacu bo batokwiga igiki leta yafatiye amashuri icyo twasaba nk'abavyeyi leta nikore ingufu zayo zose ibyo bya corona ntabwo yoba mu mashuri gusa itabaye mu masoko no mu mashengero cyane no mu bubare icyo nico twarira abavyeyi kugira abana bacu babandanye biga hariho nk'abamwe twari dufise nk'abana biga ku mashuri y'Ikigange Nundu uyu munsi twaza twamaze no kuriha amahera y'igitse ariko kugeza ubu abana baricaye aho rero nagahinda n'umubabaro kubona amashuri yugarwa ariko tukabona ibindi bikorwa byose by'abantu baba bakoraniye hamwe bibandanya amasoko ububare reka n'ibindi byinshi tukabona birabandanya ariko amashuri yoyo akaba niyagirante akaba niyo ashobora kugarwa mbe icyo kintu gitumye amashuri yugarwa gihera mu mashuri gusa yaba atari gihera muri bose bayugarira n'ibyo byose kugira na twebwe ababyeyi